nin Aki, nin Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan, nag-oomaw po ako asin nagpapasalamat sa pagtao mo po samo nin maray na panahon ngunyan. Asin siring man po ngunyan na banggi, antabayan mo po kami. Giyahan mo po kan saimong Banal na Espiritu, tangani po na samuyang ining okasyon, lugod na magin magayon, maogma, asin matuminom an samuyang ining selebrasyon. Siring man, padagos mo po kaming antabayan, tangani na padagos man kami magkaigwa nin maray na pagpasurunod-sunodan. Ini po hinahagad ko sa ngaran ni Cristo, na samong Kagurangnan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, sa Espiritu Santo. Siring sa pag-oma, sa ngadto, ngunyan, sa magkagayon. Amen. Sa ngaran nin Ama, nin Aki, nin Espiritu Santo. Amen.